Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung Yesu Hkristu gaw ndai zawn rai na, ndai ga kaja hta hkrat ai nli tai let, grau na asi law law si let, grau na shi a mungdan, grau na chyam bra wa lu na matu anhte hpe jai lang asung jashawn mayu nga ai, ngu hpe ndai ga shadawn hta mu lu hku re. Ngwipyaw kabu gara nhtoi rai u ga, nu wa hpung masha ni yawng hpe shakram ai hku re. Dai ni kalap mi bai, anhte Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la lu ai hte maren, matut na rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai asak hkrung hkawm sa lam hta dai ni tup hkawm sa sa wa lu na matu, myit masin hpe hkyen lajang ga. Dai hpawt, anhte jawm n-gun la lu na matu ga baw gaw, ga kaja hta hkrat ai nli tai ga, ngu ai ga baw re. Ga kaja hta hkrat ai, shing n rai, ga kaja hta gat ai nli tai ga, ngu ai ga baw rai nga ai. Dai ni na aten hta, anhte a makau grup yin hta, ya aten hta marang ni htu wa hte maren, anhte hkai lu hkai sha ai lam ni hpe galaw hpang wa ai nli gat ai aten, anhte namsi hpun ni hpe hkai ai aten rai nga hte maren, dai ni anhte a asak hkrung lam mung, dai ni ga kaja hta anhte tu ai hkrat ai nli ni tai let, anhte galu kaba sa wa lu na matu lam rai nga ai, ngu hpe tsun mayu ai. Ndai hta Madu Yesu gaw, ndai shi a hpang hkan ai sape ni hpe shi nli gat ai ga shadawn langai hte, anhte hpe shadum ai hte n-gun jaw da lam nga ai. Ndai gaw, Mahte laika daw kaba 13 kaji 1 kaw na 9 ngut ai hpang, kaji 18 kaw na 23 du hkra rai nga ai. Ndai Chyum laika hta anhte yu wa ai shaloi, hpa baw hpe mu ta ngu shaloi, nli gat ai wa gaw shi a nli ni hpe gat dat ai shaloi, nli nkau mi gaw ndai lam makau e hkrat ai ngu hpe mu lu ai. Ndai lam makau e hkrat ai nli ni hpe gaw, gade n na aten hta u ni sa hta sha kau ai lam hpe mu lu ai. Dai hta nli nkau mi gaw, ndai ga n law ai, ga n htat ai, lungrawk ntsa kaw hkrat ai hpe mu lu ai. Ga n htat ai re ai majaw, nli ndai ni gaw ru n jung lu ai sha, ndai hpun n mai byin wa lam hpe mu lu ai. Ngut ai hpang, ndai nli nkau mi gaw, ndai ju hpun sumum kata de hkrat mat ai nli ni hpe mu lu ai. Ndai nli ni chyawm gaw, tu wa lam gaw nga ai, rai timung, shanhte tu kaba wa ai shaloi, ndai ju sumum gaw kup da re ai majaw, matut na n mai kaba wa hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai lam makau e hkrat ai, lungrawk ntsa hkrat ai, ndai ju hpun sumum kata hkrat ai nli ni gaw, asi n lu si ai hpun ni tai wa ai hpe mu lu ai. Rai timung, jahtum na nli tum ni rang gaw grau bai hkrat dat ta nga yang, ga kaja hta hkrat ai hpe mu lu ai. Ndai ga kaja hta hkrat ai nli tum kaw na tu kaba wa ai majaw, asi law law si wa marang e, nkau mi gaw dang 100, dang 70, 60, ndai hku law htam wa hpe mu lu hku re. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta mung, Yesu Hkristu gaw ndai zawn rai na, ndai ga kaja hta hkrat ai nli tai let, grau na asi law law si let, grau na shi a mungdan, grau na chyam bra wa lu na matu anhte hpe jai lang asung jashawn mayu nga ai, ngu hpe ndai ga shadawn hta mu lu hku re. Dai hta matut na Yesu Hkristu gaw shi hpang hkan ai ni hpe shi, ndai nli tum ni hpa majaw asi n lu si ai, hpa majaw n tu kaba wa lu ai, ngu lam hpe shi matut na tsun da hta, ndai Mahte laika daw kaba 13 kaji 18 kaw na anhte hti wa yu shaloi mu lu hku re i. Dai hta, ndai lam makau e hkrat ai ni gaw hpa majaw rai ta nga yang, dai mungdan lam hpe na ninglen n chye la yang gaw, dai n hkru ai wa sa du nna, shi a myit hta gat ai nli hpe shaw la kau wu ai. Dai gaw lam makau e gat ai nli hpe rai nga ai, nga tsun mayu gaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe na la lu nga ninglen, Karai Kasang a mungga a mai kaja lam hpe anhte a myit masin kraw lawang hta n hkap la lu ai lam, anhte a myit masin kata hta n hkru ai, n kaja lam htang shara la ma wa ai shaloi, anhte gaw Karai Kasang a mai kaja mungga ni hpe na lu timung, ndai hpe n hkap la lu sha ningdang kau ai ni rai nga ai. Ndai gaw lam makau e gat ai nli ni rai nga ai. Matut na lungrawk hta hkrat ai nli ni gaw, hpa baw ta nga yang, dai ga hpe na nna, shaloi jang kabu gara myit hte hta la wu timung, kraw hta e ru n jung ai majaw, ladaw mi sha nga nga nhtawm, dai mungga a majaw ru tsang ai hte zingri zingrat hkrum jang, shaloi e myit kataw re ai wa hpe rai nga ai. Lungrawk ntsa hkrat ai nli dum ni gaw mungga hpe na lu ai shaloi, Karai Kasang a mai kaja lam ni hpe na lu ai shaloi, kabu gara kalang ta hkap la ai, rai timung, nan a n hkam ai lam rai nga, mungkan ga a zingri zingrat ai lam ni hpe hkrum wa ai shaloi, nni nkri yak hkak ai lam ni hpe hkrum wa ai shaloi, Karai Kasang a mungga hte maren asak hkrung na matu n kam wa ai, ndai asak hkrung lam hpe rai nga ai. Dai majaw, ndai nli ni mung jahkring mi sha tu masu na, bai n kaba wa lu ai, rai nga ai hpe mu lu ai. Dai hte maren masum ngu na ju hpun hta gat ai nli ni gaw, dai ga hpe na la timung, ndai prat na myit tsang ai hte hkalem kau ai sutgan gaw dai mungga hpe lim kau nna, asi n si lu ai wa hpe rai nga ai. Ju hpun sumum hta hkrat ai nli dum ni, tu kaba wa lam gaw nga timung, ndai gaw mungkan a hkalem hkalau ai sutgan, arawng aya ja gumhpraw ni hta myit tsang ai lam ni law wa ai shaloi gaw, anhte gaw asi n si lu ai, n kaba wa lu ai hpun hte bung nga ai nga. Dai majaw, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe na la lu timung, dai ni anhte mungkan a sutgan pyaw hpa lam, ndai lam ni kaw anhte grau nna myit mawa shaloi, ndai kaw grau nna anhte myit maju jung mawa shaloi, anhte asi n si lu lam ni rai nga ai. Jahtum na ndai ga kaja hta hkrat ai nli ni chyawm gaw, hpa baw dat ta nga yang, dai ga hpe na la nna hta la nu ai hte, kaja wa teng teng asi si nna, nkau mi dang 100, nkau mi 60, nkau mi 30 jat wa ai hpe rai nga ai. Dai ni anhte ga kaja hta hkrat ai, ga kaja hta gat ai nli gaw, Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang a mungdan e seng ai lam hpe na la lu shaloi, kaja wa dai hpe hta la nna, dai ni Karai Kasang a lam hpe grau nna maju jung let, shi a mungdan e dinghpring ai lam hpe grau nna myit maju jung nna, dai hpe shawng nnan tam na she asak hkrung ai lam rai nga ai. Ning re ndai ga kaja hta hkrat ai nli dum gaw, asi law law si wa ai hte, htam 30, 60, 100 ning re na law htam wa ai hte, grau nna Karai Kasang a mungdan mai kaja lam hpe grau nna shachyam shabra shalaw jahtam ai nli ni rai nga ai. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan ni a asak hkrung lam langai hkrai gaw, anhte ning re na n bung ai ga ni hta hkrat ai nli dum ni hte bung nga ai. Dai ni anhte Yesu Hkristu hpe kamsham ai ni hkrai rai nga ai. Nkau mi gaw lungrawk kaw hkrat ai ni nga na re, nkau mi lam makau kaw, nkau mi ju sumung kaw hkrat na re. Rai timung, Karai Kasang ra sharawng ai, Yesu Hkristu ra sharawng ai ga kaja kaw hkrat let, anhte htam law law asi si wa na asak hkrung lam hpe ra sharawng nga hte maren, ndai lam hpe anhte jawm myit n-gun la nna, anhte myit sawn sumri let, dai ni tup na anhte a asak hkrung hkam sa lam hpe gaw gap sa wa ga, ngu na n-gun jaw mi hku re.